Սիրելի ունկնդիրներ, բարի երեկոյ Վանայ Ձայնէն։ Ահաւասիկ դարձեալ չորեքշաբթի է եւ ձեր բոլորին կողմէ սպասուած Դիմանկար յայտագրին ժամն է։ Ամէն չորեքշաբթի Դիմանկար յայտագրով մենք կը հանդիպինք միասնաբար ծանօթանալու եւ բացայայտելու այնպիսի անձնաւորութիւններ, որոնց կեանքը մեզի կը սորվեցնէ կերտել յաջողութիւն եւ յաղթահարել դժուարութիւններ։ Դիմանկար յայտագրին կրնաք հետեւիլ Վանայ Ձայնի կայքէջով voiceofvan.net, ինչպէս նաեւ բջիջային հեռաձայնի Radio Voice of Van Live ծրագիրով եւ ուղղակիօրէն դիմատետրի մեր էջով։ Յարգելիներ, այս շաբաթ մեր հիւրը բացառիկ արուեստագէտ մըն է։ Ան ծնած եւ մեծցած է Լիբանանի մէջ, բայց իր ստեղծագործութիւնները այսօր զարդարած են աշխարհի զանազան երկիրներու մեծ մզկիթներու գմբէթները։ Անոր արուեստը կը միացնէ մշակոյթներ, կրօններ եւ ժողովուրդներ, գիծի, գոյնի եւ երկրաչափական հրաշալի ներդաշնակութեան միջոցով։ Մեզի հետ է հանրածանօթ արուեստագէտ Յարութ Պասթաճեանը։ Բարի եկած էք։ Բարի տեսանք։ Ինչպէ՞ս էք։ Լաւ, փառք Աստուծոյ, շատ լաւ։ Այս ժամուն եւ այս առիթին համար մենք ձեզմէ շնորհակալ ենք։ Հեռաւոր Ամերիկայէն միացաք այսօր մեզի։ Շնորհակալ եմ, որ ձեր պոդքասթին մաս կը կազմեմ, որ։ Այո, մենք շատ ուրախ ենք ձեր ներկայութեամբ եւ հպարտ ենք անշուշտ ձեր աշխատանքով։ Շնորհակալ եմ։ Մենք պատրաստած ենք այսպէս հարցարան մը, որու ընդմէջէն պիտի փորձենք կատարելագոյն չափով, առաւելագոյն չափով ծանօթանալ ձեզի եւ մեր ունկնդիրներուն աւելի մօտէն ծանօթացնել ով է Յարութ Պասթաճեան։ Okay։ Ձեզի նման միջազգային ճանաչում ունեցող արուեստագէտի մը մանկութիւնը, որ անցած է մեր նոյն այս միջավայրէն, Լիբանանէն, անկասկած մեծ հետաքրքրութիւն կը յառաջացնէ մեր մօտ։ Մանկութեան այն տարիները, ծնունդի միջավայրը, թաղը, դպրոցը, բնութիւնը եւ առօրեայի փոքրիկ փորձառութիւնները շատ անգամ անուղղակի կերպով կը կերտեն ապագայ մարդը եւ արուեստագէտը։ Կը պատմէ՞ք մեզի ձեր մանկութեան մասին, ո՞ւր ծնած էք, ինչպիսի թաղի մէջ մեծցած էք, ինչպիսի միջավայր կար ձեր շուրջը։ Վստահ Պէյրութ, Լիբանան ծնած եմ, Մար Միխայէլ ապրած եմ, բնակած եմ, Պուրտիէն, Armenian Evangelical Central High School, ամէն դպրոցական տարիներս հոն անցուցած եմ։ Հայկազեան գացած եմ, Institut, անունը մոռցայ նոյնիսկ, Technical Science Interior Decoration ուսանած եմ, Ժունի դպրոց մըն էր, վերջէն NDU գացած եմ եւ LAU գացած եմ։ Բոլոր պզտիկութիւնս Լիբանան անցուցած եմ, Ինչպէ՞ս էր ձեր թաղը այդ տարիներուն, ինչպիսի՞ ժամանակներ կ'անցընէիք ձեր մանկութեան ժամանակ։ Դժբախտաբար, 73-ի ծնունդ եմ, ծնած օրէս պատերազմը սկսած է։ Վստահ, պզտիկութիւննիս Մար Միխայէլ, ուր որ ռմբակոծում կ'ըլլար, միշտ պատերազմ կ'ըլլար, այդ շրջանին մէջ անցուցած եմ, պզտիկութեանս մաս մը Համտուն անցուցած եմ, որ նորէն դժբախտաբար 80-ական թուականներուն շատ գէշ պատերազմ եղած էր եւ մօտիկ մարդիկ կորսնցուցած ենք հոն։ Աս ամէնը մեր իբրեւ մէկը, որ աս շրջանակին մէջ ապրած է, մեր քարակտերին կ'ազդէ եւ survival mode-ի կը դարձնէ մեզի։ So, ատոր համար փորձած ենք, միայն ես չեմ, այսինքն շատ մը հայեր կամ շատ մը լիբանանցիներ, փորձած ենք ինչ ձեւով պիտի տեղ մը հասնենք, բան մը ընենք կեանքերնիս մէջ։ Չարչարանքով եւ այսպէս դժուարութիւններ դիմագրաւելով փորձած ենք մեր նպատակները իրականացնել։ Եւ աղուոր բանը կարծած ենք, որ ատ է նորմալ կեանքը։ Այսպէս պէտք է ըլլայ։ Տակաւին այդպէս ենք։ Այո։ Ատոր համար it shapes out our character։ Այո, ինքը մեր, ինչ որ ենք այդպէս, մեզի մէջ այդ օրերը մեր քարակտերը, մեր, այսպէս մեր ապրելակերպը ինքնաբերաբար այդ օրերը մեզի ցոյց տուած են, որ ինչպէս պիտի ապրինք, եւ մեր միջավայրը օգնած է մեզի թերեւս կամ տարբեր ձեւով ուղղութիւն տուած է, որ մենք վարժուինք։ Այո, եւ եթէ նորէն կեանք։ Այո։ Արդեօք այդ օրերուն արդէն կը զգայի՞ք, որ գիծը, գոյնը եւ գեղեցկութիւնը պիտի դառնային ձեր կեանքի ճամբան այդ օրերուն։ Այո, վստահ, ինքնութենէս գիտէի, որ աս է, աս է ինչ որ կ'ուզեմ իմ կեանքիս մէջ, վստահ, շատեր վրաս կը խնդային, ինչպէս գծագրութեամբ տեղ պիտի հասնիս, ինչ պիտի ընես, բայց երբեք տարբերութիւն չէր ըներ, դες քանի, նոյնիսկ եթէ աղքատ պիտի մնամ, աս է ուզածս, աս ձեւով պիտի ապրիմ, աս է իմ career-ս ապագային։ Իսկ շատ յաճախ մեծ արուեստագէտներու պատմութիւններու մէջ կը լսենք, որ արուեստը կը սկսի շատ փոքր տարիքէն, երբեմն աննկատ, չէք նկատեր, որ այդ արուեստը ձեր սրտին մէջը կայ կամ ձեր անհատականութեան մէջը կայ։ Ձեր պարագային ինչպէ՞ս էր։ Կային արդեօք մանկութեան օրերուն պահեր, որոնք կը սիրէիք նկարել կամ ձեւեր ստեղծել, կամ բնութեան մէջ բաներ կը նկատէիք, որ ձեր սրտին կը խօսէր։ Այս ներդաշնակ աշխարհին մէջ ինչպէ՞ս ձեզի այդպէս արթնցուց այս բոլոր բաները ձեր մէջ։ Վստահ, ով որ արուեստով կը զբաղի, շատ բաներ կը տեսնայ nature-ի մէջ, որ ժամանակի ընթացքին կը հասկնայ, տարբեր ձեւով կը տեսնայ գոյները, տարբեր ձեւով կը տեսնայ perfection nature-ի մէջ։ Այո, եւ տարօրինակ բանը, որ ապագային համալսարանական օրերուն կը տեսնայ, որ այդ պզտիկութեան տեսած բաները շիտակ էին, որոշ հաշիւներ կան, որոշ չափեր կան, որ շիտակ կը տեսնար ինքը, բայց չէր գիտեր օրէնքով ինչ է, կամ, այո, ինչպէս բացատրէ, արտայայտէ։ Այո, այո։ So, վստահ, մեծ, շատ մեծ ձեւով, այսինքն, կեանքիս ազդած է, իմ նայուածքս փոխած է կեանքի, աշխարհի կամ ամէն ինչի չորս կողմս։ Իսկ դուք ուսանած էք Հայ Աւետարանական Կեդրոնական Բարձրագոյն Վարժարան, ինչպէս կ'ըսէի քիչ առաջ։ Ի՞նչ դեր ունեցաւ հայկական դպրոցը, ուսուցիչը ձեր ինքնութեան եւ ստեղծագործ մտածողութեան կազմաւորման մէջ։ Բախտաւոր էի, որ երբ որ high school էի, գծագրութեան ուսուցիչս, պարոն Վարուժ Թիւթիւնճեան, Աստուած հոգին լուսաւորէ, շիտակ guideline-ներ տուած է գծագրութեան մասին եւ գծագրութիւնը ինծի համար բան մը, որ շատ սիրած եմ, իր բառերը մինչեւ հիմա կը յիշեմ, իր բացատրութիւնները մինչեւ հիմա կը յիշեմ, ինչպէս մատիտը կը բռնէր, ինչպէս բան մը կը գծէր։ So, ատոնք շատ ազդած են վրաս եւ high school-ը այն ատեն շատ կարեւորութիւն կու տային գծագրութիւններու, exposition-ներու, Ֆապրիանոյի հետ կապ ունէին մրցումներու եւ ատոնք շատ օգտակար եղած են։ Ձեւով մը, որքան մէկը պզտիկ մը կը սիրէ բան մը որ կ'ընէ, այդ positive push-ը վստահ իրեն աւելի առաջ կը տանի։ Այո, կարեւորը մէկը նկատէ իր ունեցած այս ձիրքը եւ մէջտեղ բերէ, մանաւանդ ուսուցիչ մը, երբ որ նկատեց եւ աւելորդ այսպէս ջանք մը թափած է թերեւս ձեր վրայ, որ այդ ձեր պահուածքի մէջ եղած այդ տաղանդը դուրս հանէ։ Ճի՞շդ է։ Այո, շատ ճիշդ։ Եւ I owe him so much. Այո։ Իսկ այն ժամանակ յատուկ դպրոցներ կային, որ երթայիք եւ գծագրութիւն սորվէիք եւ աւելիով ընտելանայիք, ասեր, ձեր ունեցած ձիրքը աւելիով մէջտեղ գար, եթէ դպրոց յաճախեցիք այդ ձեր մանկութեան տարիները։ No, երբեք չի կար։ Միակ բան տեղը որ կար, այսինքն որոշ չափով արուեստ կը տեսնայի, Աշրաֆիէ մէկ հատ բան կար, գերեզմաննոց մը կար, որ անուշիկ արձաններ կային գերեզմաննոցը, ատոնք կ'երթայի կը գծէի արձանները, ատ էր, եւ վստահ ինչ որ գիրքեր ունէինք, արուեստի հետ կապ ունին, բայց դժբախտաբար երբեք չի կար, այսինքն մէկը ինքն իր վրայ պիտի աշխատէր։ Այո, դուք ձեր ինքնաշխատութեամբ ուրեմն սկսաք զարգացնել ձեր գծագրութեան ձիրքը։ Այո, մինչեւ 15-16 տարեկան։ Այո։ Վերջէն բարեկամ մը ունէինք, Ռաֆի Թոքաթլեան, որ ճանչցուած քանդակագործ է հիմա։ Իր քովը կ'աշխատէի եւ իրեն, ինքը եւ Աստուած հոգին լուսաւորէ հայրը գծագրութիւններ կ'ընէին, կը դիտէի ինչ ձեւով կը գծեն, ինչ ձեւով վրձինը կը բռնեն։ Իրմէ շատ բաներ սորված եմ, վստահ, ատ ալ ինծի շատ օգտակար եղած է, օգտակար եղած է նոյնիսկ ապագայի գործիս, այսինքն, որ որոշ չափով հասկնամ ինչպէս կրնամ շարունակել դրամ շահիլ եւ շարունակել աս գործին մէջ։ Այո։ Իսկ այդ ձեր ժամանակ, երբ որ այդ տարիները բաւական դժուար տարիներ էին, եւ թերեւս համալսարան երթալը կամ համալսարանական ուսում ստանալը բաւական դժուար էր։ Ո՞ւր եւ ինչպէ՞ս դուք կարողացաք համալսարանական ձեր ուսումը շարունակել։ Երբ որ high school վերջացուցի, Հայկազեան գացի business administration-ի, բան մըն էր, որ երբեք չէի սիրեր, բայց արուեստի դասարան չի կար։ Այո։ So, տեղ մը հասաւ, որ իմ ուզածս չէ, չեմ ուզեր շարունակել, չի շարունակեցի, բայց վստահ կը զգայի, որ շատ մեծ պակաս ունիմ համալսարանական ուսումին։ Եւ երբ որ կարողութիւնը ունեցայ, technical science-էն վերջ Notre Dame University գացի, եւ նոյնիսկ այն ատենը, որ գործս շատ լաւ էր, բոլորովին շատ զբաղած էի գործով, ժամանակ կ'ընէի համալսարանին, քանի շատ ինծի համար կարեւոր էր self development։ Անշուշտ։ Գիտէի, որ անկարելի է, Ինքնազարգացում։ Այո, յառաջ երթամ առանց համալսարանական ուսումի։ So, դժուար էր ժամանակի կողմէն, բայց իբրեւ աշակերտ, շատ յաջող աշակերտ էի եւ նոյնիսկ 75% discount կ'առնէի scholarship բարձր նիշերուս, մեծ տարիքիս։ Այո, այս կը փաստէ, որովհետեւ կը սիրէիք, երբ որ մէկը իր սիրած բանը կ'ընէ, իր սիրած ճիւղը կ'ուսանի, արդէն ինքնաբերաբար ամէն ձեւով կը նուիրուի եւ լաւ արդիւնք կու տայ։ Վստահ։ Իսկ երիտասարդ տարիքին, ինչպէս քիչ մը առաջ կը խօսէինք, որ դուք ապրեցաք Լիբանանի քաղաքացիական պատերազմի տարիները։ Այդ փորձառութիւնը, երբ լիբանանցի ժողովուրդը համայնքային անուան տակ բաւական հեռու էր իրարմէ, ինչպէ՞ս ազդեց ձեր հոգեբանութեան եւ արուեստի ընկալման վրայ։ 93, 94 տարիները քաղաքը բաժնուած էր։ Այսինքն չէինք գիտեր Blue Line-ին միւս կողմը ով կայ, Այո։ կամ արաբերէնով մթրեսին միւս կողմը ով կայ։ Այն տարիներն էին, որ զէնքերը կ'առնէին որ միլիշիաներէն եւ mobile phone-ը իջած էր, նոր ծանօթացուած էր։ So, բարեկամներ ունեցանք եւ joke կ'ընէինք միասին, որ զէնքերը ձեռքերնէս առին, մեզի mobile phone տուին, որ իրարու վրայ կրակելու տեղ կրնանք իրարու հետ խօսիլ, հեռաձայնել խօսիլ հիմա։ So, վստահ փոխուեցաւ եւ ինչ որ, այսինքն, կը տեսնայի ես իբրեւ մէկը, որ գործս միւս կողմին հետն էր շատ, Հարիրի ընտանիքին կամ որոշ ուրիշ կրօնքի յաճախորդներու, ուշադրութիւն կ'ընէի, որ ճիշդ մեզի պէս մարդիկ են, մեզի պէս կը մտածեն, երբեք տարբերութիւն չի կայ մեր մէջը։ Դժբախտաբար, որոշ ժամանակ տարբեր տեղ էինք։ Այո, տարբեր ձեւով կ'ընկալէինք ուրիշ կրօնք ունեցողները։ Այդ ժամանակ, որ արդէն ինքնաբերաբար մենք այդ մթնոլորտի մէջ մեծցած էինք, մենք այդպէս եղած էր ինքնաբերաբար տեսնելով։ Յստակ չհասկցայ հարցումդ, բայց իբրեւ հայ մենք արդէն որոշ չափով բաց էինք ամէն շրջանակ, ամէն տարբեր լիբանանցի կրօնքներու։ Վստահ, անճար կ'երթայինք, կը տեսնայինք տարբեր շրջաններ, տարբեր տեղերէ կ'անցնէինք, ուր շատ մը քրիստոնեաներ, որ մեր շրջանն էին, չէին երթար այդ շրջանները։ Այո։ So, ատիկա մեզի համար իբրեւ հայ առաւելութիւն մըն է։ Մեր հայ ըլլալը։ Այո։ Լաւ։ Հիմա պիտի անցնիմ ձեր արուեստին մասին, որ ուր եւ ինչպէս սկսաւ ձեր արուեստին առաջին մասնագիտական փորձառութիւնը։ Ինչպիսի դպրոց մըն էր անի ձեզի համար։ առաջին գործը կամ ատ արուեստի ատ գործը, որ սկսաք աշխատիլ։ Ինքը սկիզբը սկսեցայ տուներ, վիլլաներ, վիլլաներու գործերով եւ 95, 96 թուականին, որ քաղաքը պատերազմը վերջացած էր եւ մեծ investment-ներ կային քաղաքին, ճիշդ ատենն էր եւ իմ ճիշդ ատենս էր առաջ գալու։ So, առաջին գործը, որ ըրած էի, Սայդա, South Lebanon, ռեստորանտ մըն էր, պարզ ռեստորան մըն էր, անուշիկ գծագրութիւններ ըրած էի եւ բախտէս անտեղի շրջանի մարդիկը, որ Հարիրին ընտանիքն է, այդ ռեստորանը կ'երթային եւ տեսած էին գործս եւ վիլլա կը շինէին կոր, ինծի կապ պահեցին հետս, որ իրենց օգտակար ըլլամ գծագրութիւններու եւ artwork-ի իրենց պատերուն։ Շատ ուրախ էին գործովս եւ ատոր միեւնոյն ժամանակ մզկիթ կը շինէին կոր, Սայդայի Բահաուդդին Հարիրի մզկիթը։ So, այդ գործը ամենալաւ candidate-ն էի ես, որ այդ գործը կարենամ ընել։ Մեծ project մըն էր, դոմը 700 մետր քառակուսի, 46 մետր բարձր, բայց քիչ մը դժուար էր, բայց կրցայ սկսիլ հոնկէ եւ ատկէ վերջը, այսինքն, շատ դիւրին էր գործեր, որ կ'առնէի։ Շատ դիւրին եկան։ Կրնաք ըսել, որ ուրեմն ձեր կեանքի մէջ մեծ շրջադարձ եղաւ այդ պահը, երբ ձեզի վստահուեցաւ առաջին մեծ գմբէթի զարդարանքը։ Հիմա յիշեցնենք մեր ունկնդիրներուն, որ դուք այդ անձն էք, այդ հայ արուեստագէտն էք, որ աշխարհի ամենամեծ մզկիթներուն գմբէթները դուք զարդարած էք ձեր գծագրութիւններով։ Որոշ չափով, այո, Լիբանանի մէջ, այսինքն, Սայդայի այդ մզկիթը կայ, Բեյրութի Ամին մզկիթը կայ, Բեյրութի, center of Beirut, Լիբանան, այսինքն, բաւական մզկիթներ կան։ Մինչեւ հիմա, այսինքն, 2000-էն 2026, 48 հատ dome կամ half dome զարդարած եմ մինչեւ հիմա։ Չեմ գիտեր ճիշդ թիւը մզկիթներուն, բայց, այսինքն, մեծ թիւ մըն է, եւ կ'ուրախանամ, որ, այսինքն, իբրեւ հայ քրիստոնեայ մզկիթներու, այդքան մեծ թիւ մզկիթներու գործերը ըրած եմ եւ միշտ յաճախորդներս կամ community-ն, որոնց կ'աշխատիմ, շատ ուրախ մնացած են, ինչ Ձեր աշխատանքներով։ Իսկ երբ որ առաջին անգամ այդ առաջարկը ստացաք, տարօրինակ չէր ձեզի համար կամ ինչպիսի այսպես պատասխանատվութիւն մը զգացիք այդ գործին։ Պիտի նայիս, այսինքն, 20-30 տարեկան երիտասարդ մը, որ ինքզինքը կարծէ, որ ես ամէն ինչ կրնամ ընել, ուրիշը կրնայ ընել, ես ալ կրնամ ընել, ուրիշը չի կրնար ընել, պէտք է ես ընեմ, այդ մտածելակերպով, երբ որ այն ատեն, Աստուած հոգին լուսաւորէ, Ռաֆի Էլ Հարիրին եղբայրն էր, ինձի ըսաւ, կրնա՞ս աս dome-ը աշխատիլ, գծագրութիւնները ընել։ Ես ինքնավստահ, այո, վստահ կրնամ ընել, ըսի։ Բայց այդ գիշերը չի կրցայ պառկիլ, կը մտածէի, որ ինչպէս պիտի ընեմ։ So, կրնամ ընել, ըսի։ Յիշեցի ինչպէս մեծ մամաս նարինջը կը կտրէր, մասերու կը բաժնէր, բասկետբոլի գնդակը ինչպէս է, so, divide and conquer։ Մտածեցի ինչ ձեւով կրնամ մասերու բաժնել եւ աշխատիլ։ Եւ 2.5 ամսուայ մէջ, վստահ բաւական, հինգ հոգի հետս կ'աշխատէին, կ'օգնէին ինձի։ Graphic designer ունէի, որ իմ cousin-ս է, Զարեհ Պաստաջեան։ Միասին աշխատեր, բայց միասին աշխատեցանք, հասկցանք ինչպէս կրնանք առաջ բերել եւ 2.5 ամսուայ մէջ բացումը կ'ըլլար որ այդ մզկիթին եւ շատ յաջող project մըն էր։ Իսկ որքա՞ն պէտք էր որ դուք ծանօթ ըլլայիք արաբական calligraphy-ին կամ արաբական կամ արեւելեան այս երկրաչափական ձեւերուն։ Կարեւոր էր որ ատիկա գիտնայիք, չէ՞։ Սկիզբը կրնամ ըսել, որ primitive ձեւերով սկսեցանք, այսինքն, բարձր dome-ը կը նայիս կոր իբրեւ 12 յարկ բարձր շէնք մը։ So, պարզապէս գծագրութիւնները կը տպէի one to one, sample-ներ կ'ընէի, 12-րդ յարկ կ'ելլայի, վար կը նայի, ինչպէս կ'երեւին կոր։ Այդ ձեւով նոյն curvature-ը իր հաշիւները ունի։ Այսինքն, վարը կեցած ես, տարբեր կը տեսնաս, perspective-ի չափերը կան։ So, ժամանակի ընթացքին ատոնք հասկցայ, աւելի հասկցայ, երբ որ բուն տոմին մէջը կ'աշխատէի, եւ հիմա, այսինքն, շատ դիւրին կը զգամ այդ calculation-ները, չափերը կարգի դնելը։ Այո։ Իսկ ձեր աշխատանքները, ինչպէս ըսինք, կը ներառեն գեղագրութիւն եւ զարդանախշեր եւ բարդ երկրաչափական ձեւեր։ Այդ տարրերէն ո՞ր մէկն է ձեզի համար ամենէն մօտը։ Իբրեւ project, երբ որ կը նայիմ, ինքը ինչ որ history of art որոշ գծագրութիւններ կան, բաներ կան, երբեք copy չեմ ըներ։ Կը նախընտրեմ, այսինքն, միշտ creation ըլլայ։ Վստահ տարբեր դպրոցներ կան, ատոնցմէ element-ները կ'առնեմ եւ ատոնց վրայ կ'աշխատիմ, որպէսզի creation ըլլայ։ Քանի միշտ կը նայիմ գործս, այսինքն, պէտք է unique ըլլայ, որեւէ մէկ ձեւով Եւ կրկնութիւն ալ copy paste բան մը չունենայ։ Այո։ Այո։ Այս, եւ միշտ հաշիւը պիտի ընես, golden ratio-ի որոշ չափեր կան, որ nature-ի մէջ կան, divine geometry, ատոնց հաշիւները պէտք է ըլլան, որ perfection գործ ըլլայ։ Քանի ինչ որ կ'աշխատիմ, որ պէտք է հարիւրաւոր տարիներ մնայ եւ շատ criticism պիտի ըլլայ, շատ մը art historians պիտի խօսին մասին, պէտք է իմ maximum-ս տամ perfection-ի հասնի։ So, անձնապէս, այսինքն, բան մը չի կայ, որ ասի իմ սիրածս է կամ ասի իմ սիրածս չէ։ Եւ կը հաւատամ, որ իրաւունք չունիմ կը սիրեմ կամ չեմ սիրեր ըսել։ Ինքը ժողովուրդը, ով որ կը նայի կոր գործիս, իրենք պէտք է որոշեն, եթէ կը սիրեն կամ չեն սիրեր։ Իմ գործս աւելի օրէնքով, գոյներու օրէնքով, design-ի օրէնքով ամէն ինչ շիտակ ձեւով միասին դնեմ։ Այսինքն, չեմ ուզեր իբրեւ artist նայիլ գործին, քան իբրեւ contractor, որ իր գործը շիտակ կ'ընէ կոր, ամէն ինչ շիտակ կ'ընէ կոր։ Այո։ Իսկ Ամերիկայի Islamic Center of America-ն եւ Նիճերիոյ Իլորին Central Mosque-ը աշխարհի մեծագոյն մզկիթներն են։ Այսպիսի նման մեծածաւալ գործերու մէջ ո՞րն է ամենէն դժուար մարտահրաւէրը։ Դուք այս երկու մզկիթներ արդէն ձեր գործերով զարդարած էք։ Ի՞նչ է ամենէն այդ մարտահրաւէրը, դժուար բաժինը այս տեսակի մեծ mosque-երուն եւ անուանի տեղերուն զարդարանքը յանձն առնելը։ Ըսածիս պէս, այսինքն, երբ որ վարժուիս, հասկնաս, շատ դիւրին կ'ըլլայ։ Ինքը Islamic Center of America North America-ի ամենամեծ mosque-ն էր, բայց հիմա mosque մը կայ, որ երկու շաբաթէն պիտի բացուի, կը վերջացնեմ կոր։ Նորէն Dearborn-ի մէջ, քիչ մը աւելի մեծ է այդ mosque-էն, so, ատիկա պիտի ըլլայ աւելի մեծ mosque-ը։ Անի հինցաւ ուրեմն։ Այո։ So, ըսածիս պէս, այսինքն, իբրեւ Վարժութիւն է ուրեմն։ Փորձառութիւն է, վարժութիւն, այո։ Եւ պէտք է, որ նոր գործը նախկինէն աւելի լաւ ըլլայ, որպէսզի աւելի գոհացած ըլլաք։ Աւելի լաւ ըլլայ, վստահ չեմ, քանի տարբեր community-ներ, տարբեր religious sects, տարբեր demand ունին։ So, եւ շատ մը ատեններ, այսինքն, հիմա նոր generation-ը, որ աւելի կը սիրէ աւելի հանդարտ գոյներ։ So, it depends, այո, ով է audience-ը եւ ինչ, how they can perceive it, ինչ ձեւով կրնան տեսնալ գործը։ Իսկ իրենք կը որոշեն ինչ ձեւ կ'ուզեն, ինչպէս պիտի ըլլայ այդ մզկիթին գմբէթին ձեւը կամ այդ design-ը ըսել է, կամ դուք կը որոշէք։ Միշտ communication-ի մէջ եմ։ Իրենցմէ ամէն ձեւով data կը հաւաքեմ, ինչ է սպասածնին։ Եւ իմ research-ներս կը դնեմ, ասենք թէ Ինդո-Պակիստանի մզկիթ մը ըրի երկու տարի առաջ, որ միայն հնդիկ եւ պակիստանցի են։ So, իրենց art element-ներէն առի եւ ատոնց վրայ աշխատեցայ։ Բան մը, որ իրենց identical ըլլայ իրենց community-ին։ Այո։ Հատուկ իրենց համար, այո։ Այո։ So, շատ ատեններ, այսինքն, բաներ կ'ուզեն, որ անկարելի է, իրենց identity-ն չէ, վստահ scientific ձեւով պիտի բացատրեմ իրենց, բացատրութիւնս շատ rhetoric պիտի ըլլայ, որ հասկցնեմ, որ ասիկա ուզածնիդ ձեզի հետ կապ չունի, ձեր history-ին հետ կապ չունի։ Այո։ Այո։ Եւ ընդհանրապես, այսինքն, շատ մեծ վստահութիւն ունին վրաս, դիւրին է հետեւնին communication-ը եւ տեղ մը հասնիլը։ Այո։ Իսկ երբ այս նման մեծ գործ մը յանձն կ'առնէք եւ մզկիթներ մանաւանդ եւ կը վերջացնէք, իսլամական շրջանակներ կամ կրօնական առաջնորդներ երբ գիտնան, որ այս գեղեցիկ գործը ստեղծողը հայ քրիստոնեայ մըն է, ինչպէ՞ս կ'ըլլայ իրենց վերաբերմունքը ձեր հանդէպ։ Իրականութեան մէջ երբեք օր մը մէկը չզգացի, որ ուրախ չէ, որ քրիստոնեայ եմ։ Ինչ որ տեսած եմ, այսինքն, ամէն մզկիթները, որ աշխատած եմ, ինչ որ ըլլայ կրօնքդ, հրեայ ըլլաս, Jew կամ Christian, իրաւունք ունիս մզկիթ մտնալու եւ ուզած ձեւով աղօթելու։ Քանի իրենց համար մզկիթը աղօթելու տեղ է ամէն կրօնքներու, ամէն կրօնք սիրով ընդունուած են։ Շատ ատեններ, այսինքն, բարեկամներ կ'ըլլան, այսինքն, ինծի սիրելնէն կարծեն, որ իրենց կրօնքը շիտակ կրօնքն է եւ իրենցմէ պէտք է ըլլամ։ Վստահ խնդալով, joke-ով կը խօսինք իրարու հետ աս նիւթին մասին, բայց ամէնքը գիտեն, որ քրիստոնեայ եմ եւ անկարելի ատիկա։ Ընդհանրապես, այսինքն, շատ ուրախ կ'ըլլան եւ կը փորձեն իբրեւ պրոպագանդա գործածել, որ տեսէք, մենք քրիստոնեաները մեր գործ, մեզի հետ իրենք են, որ կը կրեն, կ'ուզեն ցուցնել, այսինքն, ինչպէս բաց են տարբեր community-ներու, տարբեր կրօնքներու, եւ իրականութեան մէջ իրապէս բաց են տարբեր կրօնքներու, երբեք օր մըն ալ պրոբլեմ մը չեմ ունեցած ատոր։ Իսկ դուք կրնա՞ք ըսել, որ այս պարագային արուեստը կը ջնջէ կրօնական կամ մշակութային սահմանները եւ մարդիկ կը տեսնեն միայն գեղեցկութիւնը եւ ստեղծագործութիւնը։ 100%։ Իմ, ինչպէս ես կը հասկնամ եւ շատեր հետս, they agree with me, Աստուած կրօնքներ դրած է որոշ ժողովուրդներու որոշ ձեւով Աստուծոյ հասկնան եւ միասին ապրին։ So, իմ գործս, իմ կրօնքովս ուրախ մնամ, Աստուծոյ մօտ ըլլամ։ Ուրիշ կրօնքները միեւնոյն ձեւով իրարու կը հասկնան, Աստուծոյ կը մօտենան։ Աստուած որոշ ձեւով դրած է, որ աս ժողովուրդը աս լեզուով կը հասկնայ, աս կրօնքը իրենց լաւ է։ So, ես հետերնին գործ չունիմ իրենց բացատրելու, որ ոչ իմ կրօնքը շիտակ կրօնքն է, ձեր կրօնքը շիտակ, կամ ձեր կրօնքը սխալ կրօնքն է։ Ամէն կրօնքներն ալ շիտակ կրօնք են, քանի ամէնը ի վերջոյ մէկ տեղ կը նային, որ Աստուծոյ։ Այո։ Ի՞նչ խորհուրդ ունի ձեզի համար այս մշակութային հանդիպումը։ Այս է, այսի կրնանք ըսել, որ հիմա ձեր վերջին ըսածը, որ բոլորս մէկ Աստուծոյ կը պաշտենք, բայց բոլոր այս կրօնները ստեղծուած են, այսինքն դու կը կարծես, որ այսիկա է խորհուրդը այս մշակութային հանդիպման։ Այո, եւ եթէ նայիս, այսինքն, հիմա Middle East-ը որ տակ մը վրայ է, ինչպէս Աստուած մեզի իրարու քով կը բերէ, God works in mysterious ways, քրիստոնեայ մը, հայ, լիբանանահայ, եկած է Ամերիկա, մզկիթ մը կ'աշխատի կոր, հնդիկներու, պաքիստանցիներու կամ արաբներու, որ Լիբանանի ժնուպէն են։ Այսինքն, կը միացնէ, արուեստը կը միացնէ, որ այս բոլոր բաները։ Իսկ նոյնիսկ անհասկացողութիւնները կրնայ լուծել արուեստը։ Որոշ չափով, այսինքն, ես որ հիմա Միշիգան Դիրբորն շրջանը կը բնակիմ, ինքզինքս շատ մօտ կը տեսնամ լիբանանցիներու հոստեղը, քանի նոյն ձեւով ապրած ենք, նոյն սկզբունքները ունինք կեանքի մէջ որոշ չափով, եւ I'm so much welcomed շրջանակէն։ Կը նայիմ, այսինքն, Լիբանան ինչ պատերազմներ կ'ըլլայ կոր, ինչեր կ'ըլլայ կոր, մարդիկ տեղէ տեղ կը փոխադրուին կոր, տուն չունին, բան չունին, ամէն ինչ տակնուվրայ եղած է։ Եւ հոս մենք, այսինքն, իրարու որքան մօտ ենք, որքան բարեկամ ենք, այսինքն, ատեններ հարազատ ընտանիքի պէս կը զգանք իրարու հետ։ Այո։ Այսինքն, խնդալիք բան մը կայ, հոստեղը տունիս մօտը Սուրբ Սարգիս եկեղեցին կայ, որ, բան, Անթիլիասի կը պատկանի։ Այո։ So, քովը մզկիթ մը կայ, ատեններ եկեղեցի կ'երթանք կիրակի օրը, եւ եկեղեցիէն վերջը մզկիթ կ'երթանք, նախաճաշ կ'ըլլայ հոն, հոնտեղը նախաճաշ կ'ընենք։ Ռամադանի ատեն պզտիկներս կ'ուզեն երթալ նկարուիլ Ռամադանի զարդերով, բաներով։ Այսինքն, այդ Լիբանանի կեանքը կ'ապրինք կոր, որ 70-ական թուականին ապրած ենք։ Մայրս, հայրս կը պատմէին, այո, ինչ ձեւով կ'ապրէին միասին։ Հիմա սիրով, հոս։ Սիրով։ Այո։ Շատ լաւ։ Իսկ երբ կը սկսիք նոր գմբէթ մը կամ նոր ծրագիր մը, արդեօք հոգեւոր որոշ պատրաստութիւններ կ'ունենա՞ք։ Այսինքն կը սերտէ՞ք լաւ մը, ինչպէս որ հիմա կ'ըսէիք արդէն, կարծեմ արդէն պատասխանած եղաք այս հարցումին։ Իրենց պատմութիւնը կը սերտէք, իրենց մասին կը սերտէք, որուն համաձայն քայլ կ'առնէք, թէ ինչպէս պիտի ընէք։ Իմ մտածելակերպս, visual memory ունիմ։ So, ամենադիւրին ձեւը որ կը գտնամ, երթամ մէկ օր անցնեմ հոն, աթոռ կը դնեմ եւ կը գծեմ ամէն ինչ առջեւս։ So, երբ որ գծեմ, visual memory կ'ունենամ, այլեւս ամէն ձեւով միտքս կ'ըլլայ, ամէն դետալներ, այո։ Այո։ Եւ շատ դիւրին կ'ըլլայ, այսինքն, սերտելը, էլեմենտները մէջը դնելու, այդ պարապ space-ին մէջը դնելու։ Իսկ դուք ե՞րբ եւ ի՞նչ պայմաններով փոխադրուեցաք Միշիկըն։ Ձեր կեանքի մէջ ի՞նչ փոխուեցաւ եւ ձեր ստեղծագործական աշխարհը այս նոր միջավայրի մէջ ինչպէ՞ս ընտելացաւ։ Ինքը գիտես, 2019 COVID-ը եւ financial crisis-ը ամէն լիբանանցիներուն ազդեց։ Եւ կեանքը շատ դժուարացած էր, եւ ես մեծ ընտանիք ունիմ, վեց հատ զաւակ ունիմ, շատ դժուարացած էր։ So, հոսկէ բարեկամներ ունէի, որ 2008-էն իրենց մզկիթը ըրած էի։ Միշտ ինձ կ'առաջարկէին, որ Ամերիկա փոխադրուիմ։ So, Լիբանան ուրախ էի, չէի մտածեր ատոր մասին, բայց տեղ մը հասաւ, որ այլ շատ դժուար պիտի ըլլայ, պզտիկներուս ապագան, իրենց ուսումը Լիբանան աս վիճակով շարունակուի, եւ յստակ էր, որ tunnel-ին վերջը լոյս մը չի կայ Լիբանան։ So, բախտ ունեցայ փոխադրուելու հոս, դժուար էր եւ մինչեւ հիմա դժուար է, բայց ուրախ ենք, որ ձեւով մը ապագայ կը տեսնանք, այսինքն զաւակներս լաւ ուսում կ'առնեն կոր հոս, համալսարանը, եւ իմ գործս առաջ կ'երթայ կոր, վստահ շատ դժուար է, քանի կրնամ ըսել զերոյէն սկսեցայ։ Այո։ Ինչպէս բոլոր լիբանանցիները։ Որ թեւս կը ցաւի կոր, գլուխս կը ցաւի կոր։ Այո, պէտք է, այսինքն պիտի արթննամ առտու, գործի պիտի երթամ եւ գործս կը սիրեմ, so ժամանակ չի կայ, տարիքս աղուոր նոր challenge մըն է ասիկա, 4-5 տարի պիտի ըլլայ եւ ուրախ եմ։ Շատ լաւ։ Իսկ այսօր նաեւ ձեր արուեստը կը գտնուի համալսարաններու եւ մշակութային կեդրոններու մէջ։ So, այո, Ի՞նչ կը նշանակէ ձեզի համար տեսնել ձեր գործը եւ երբ բոլոր հասարակութիւնը պիտի տեսնէ եւ բոլորն ալ պիտի յիշեն ձեր աշխատանքը, այսինքն մզկիթներէ անկախ։ Այո, հոստեղը University of Michigan իրենց անուշիկ գործ մը աշխատած են, որ իբրեւ university շատ կարեւոր արժէք տուին ատոր։ Arab American Museum բաւական գործեր դրած եմ, եւ ինչ որ կը սիրեմ, այսինքն, պզտիկներս երբ որ տեսնան, կարդան, կ'ուրախանան, որ պապանիս է, պապանիս անունն է, որոշ տեղեր, այսինքն, փլաքով դրուած են, ոչ թէ ինքզինքս տեսնալու համար, բայց պզտիկներս կ'ուրախանան եւ միշտ title-ին մէջ կը դնեմ Յարութ Պասթաճեան, Lebanese artist of Armenian ethnicity. So, որոշ չափով, այսինքն, իբրեւ հայ ալ կ'ուրախանամ, որ, այսինքն, լիբանանահայ անունս կը դրուի կոր որոշ գործերու մասին, եւ նորէն կ'ըսեմ, այսինքն, ինքզինքս տեսնալու համար չէ, բայց կը զգամ, որ, այսինքն, որոշ չափով push մը կու տայ զաւակներուս, new generation-ին, որ you can do it too։ Անշուշտ, անշուշտ։ Իսկ ձեր նպատակն է այս ձեւով, ես կը կարծեմ, որ դուք կ'ուզէք համախմբել, համայնքները իրար միացնել արուեստի միջոցով։ Ատիկա վստահ մաս մըն է, տեղ մըն է, որ պիտի հասնի, բայց ինքը կը հաշուեմ, որ ամէն մարդ իր գործը շիտակ պէտք է աշխատի եւ, այսինքն, ես ինչ որ կ'ընեմ, որ պզտիկ մաս մըն է, ուրիշներ ալ կ'աւելցնեն եւ այո, վստահ որոշ չափով տեղ մը կը հասնինք, այսինքն, ինքը արուեստը լեզու, արուեստը լեզու մը չունի, կրօնք մը չունի, ով որ կը տեսնայ, կը սիրէ, իր տեսանկիւնէն կրնայ տեսնել։ Այո, իրարու մօտ կը զգան եւ մէկ բան մըն ալ պիտի ըսեմ, ես միայն մզկիթ չէ, եկեղեցիները աշխատած եմ եւ հիմա եկեղեցիի մը համար կ'աշխատիմ, որ նոյնիսկ Jewish community-ին իրենց artwork աշխատած եմ եւ վստահ գալիք գործեր ունիմ հետս, հետերնին։ Այսինքն, ես մէկ կրօնքի չեմ նայիր, մէկ կրօնքի հետ չեմ աշխատիր, ամէնուն հետ բաց եմ, okay եմ։ Ես կ'ուզէի հարցնել ձեզի, որ այսքան մզկիթներու գմբէթներ կը զարդարէք, կը գծէք, արդեօք պիտի ըսէի, որ եկեղեցիներէն որեւէ մէկ առաջարկ ստացած էք, որ զարդարէք եկեղեցիներուն պատերն ալ, գմբէթներն ալ։ Նոյն հարցումը պատրաստած էի հարցնելու ձեզի։ Ուրեմն ըրած էք։ Այո, այո, վստահ, Լիբանան, այսինքն, եկեղեցիներ աշխատած եմ եւ հիմա հոս եկեղեցի մը կայ, որ պատրաստութիւն կը տեսնամ, որ ինքը պրոպագանդան մզկիթին աւելի է եւ press coverage աւելի է, քանի միշտ քրիստոնեայ մը մզկիթ կ'ընէ, որ Այո, այո, ճիշդ է։ Այդ է, որ աւելի շատ, այո, այո։ Իսկ ատոր համար մարդիկ, այսինքն, nickname տուած են Michelangelo of Mosques։ Այո։ Իսկ եկեղեցիներ գծելու ժամանակ նորէն նոյն ձեւով պատմութիւնը եւ կամ համայնքային այս կողմէն դիտուած կը սերտէք նորէն, որ ինչ պիտի գծէք, կամ թերեւս եկեղեցիներու պատասխանատուները իրենք կը խնդրեն ձեզմէ ինչ պիտի գծէք։ No, ինքը եկեղեցին նոյնն է, այսինքն պարապ space կայ, պիտի գծեմ։ Հիմա որ Chaldean Church-ի եկեղեցիի հետ կ'աշխատիմ որ։ So իրենց history-ն ինչպէս է, ինչպէս, այսինքն, Մեզոպոտամիա այդ շրջանը միշտ եկեղեցինին պատերը գոց կ'ըլլար, կը վախնային յարձակումներէ, բաներէ, introverted architecture կ'ունենար եւ ինչ իրենց, ըսենք թէ, խաչերը որ գործածած են, ինչ են։ So ատոնք կ'առնեմ main elements, ատոր վրայ կ'աշխատիմ եւ study-ներ կը պատրաստեմ, եւ վստահ իրենց, այսինքն, Archbishop-ին հետ ժողովներ կ'ունենամ, կը բացատրեմ ինչու ասոնք զատած եմ, ինչ ձեւով, քանի ամէն բան պէտք է բացատրութիւն ունենայ։ Իսկ դուք որոշ աշխատանք կը տանիք, որ այս ձեր արուեստը նոր սերունդին փոխանցէք եւ սորվեցնէք։ Այո, վստահ, երբեք, տարիներու շրջանին շատ բաներ կան, թեքնիքներ կան, բաներ կան, որ փորձառութեամբ մէջտեղ բերած եմ։ So երբեք չեմ սիրեր գաղտնիք պահել ատի։ Միշտ կը բացատրեմ, կը ցցնեմ ինչ ձեւով կը հասնիմ, որ օգտակար ըլլամ ապագայ generation-ներուն առաջ տանին։ Ատիկա մէկ, վերջէն հոստեղը համալսարաններու հետ կապ կը պահեմ, միշտ օգտակար կ'ըլլամ իրենց, որ կը բացատրեմ, workshop-եր կ'ընենք միասին, եւ շատ կը սիրեն, այսինքն, որ հասկնան իմ գծագրութիւնս, որ large scale-ի վրայ ինչպէս կ'աշխատիմ։ So, այո, վստահ չեմ սիրեր, այսինքն, պահել։ Պահել, այո։ Իսկ ձեր զաւակներէն մէկը ունի՞ նոյն ձիրքը, ինչպէս որ դուք ունիք։ Ոչ։ Երբ որ ժամանակ ունենան, մեծ զաւակներս կ'աշխատին հետս, միայն դրամի համար, դրամ շահին ըսելով։ Ճիշդ է։ Ուրեմն իրենք այդ ձիրքը չունին, որ զարգացնեն եւ ձեր գործը ժառանգեն։ Չեն սիրած եւ մեծ զաւակներս, այսինքն, որ հոստեղը mechanical engineering չի սիրեցին։ Եւ չեմ կրնար ձիրք ըսել, եւ միշտ իրենց ազատութիւնը տուած եմ, ինչ որ կ'ուզէք, աշխատեցէք։ Երկու պզտիկներս, որ դեռ պզտիկ են, միշտ օգտակար կ'ըլլամ իրենց, կը բացատրեմ գծագրութեան գաղտնիքները։ Մաս գիտեր, ատոնցմէ եթէ բախտը պիտի ունենամ, այո, բախտը պիտի ունենամ, ատոնք շարունակեն։ Իսկ ձեր այս աշխատանքներուն շնորհիւ դուք ունիք, ստացած էք զանազան պատուոյ գիրեր եւ պարգեւատրուած էք, այս բոլոր պարգեւատրումներու մասին կամ այս բոլոր անցուդարձին մասին կարելի է խօսինք։ Եւ ձեզի համար ի՞նչ նշանակութիւն ունին այդ պարգեւատրումները։ Ինքը իրականութեան մէջը, Ամերիկա չի գալիս, երբեք interview-ներու մէջ ըլլամ կամ ձեւով մը, միշտ հաշիւ կ'ընէի, որ ես եկեղեցի, մզկիթ կ'աշխատիմ կոր, Աստուծոյ տունը կ'աշխատիմ կոր։ So, Աստուած ինծի աս commission-ը տուած եմ աշխատելու եւ իրաւունք չունիմ հպարտ ըլլալու աս գործին ըրածներուս մասին։ Երբ որ հոս եկայ, քիչ մը դժուար եղաւ ինծի ընդունելու, որ no, պէտք է պատմութիւնս ուրիշները գիտնան, որ իրենց որոշ չափով իրենց առաջ կը տանի, կը փորձեն, այսինքն, իրենք ալ տեղ մը հասնիլ, բան մը ընել։ Ատիկա մէկ բան մըն էր եւ Ամերիկայի մէջ տարբեր է, այսինքն, պէտք է, you have to take credit for what you're doing։ Այո։ Չես կրնար ոչ, ոչ, ոչ ըսել, բոլորովին տարբեր է։ Արժանի էք, որովհետեւ։ So, ինքը իմ մտածելակերպս 5-6 տարի առաջ, Աստուած արժանի թող տեսնայ, կարեւոր չէ ուրիշ մարդիկ արժանի տեսնան կամ ոչ, բայց հիմա տարբեր մտածելակերպ ունիմ որոշ չափով։ So, վստահ կ'ուրախանամ, այսինքն, Լիբանանի Art and Culture Award-ը առնեմ 2023-ի կամ Ձեզ պարգեւատրեց նախարարը, հոստեղը, այսինքն, մշակոյթի նախարարը ձեզ պարգեւատրեց։ Այո։ Այո, դժբախտաբար Լիբանան չէի, մայրս եւ զաւակս, տղաս առին, այն ատեն UNESCO Palace exposition ըրած էի։ Ինչի համար տրուեցաւ ձեզի այդ պարգեւատրումը, ո՞ր աշխատանքին համար։ Ընդհանրապէս մզկիթները, որ ըրած եմ այդ աշխարհի չորս կողմը, եւ իբրեւ Goodwill Ambassador of Peace, Bringing Together Religions գաղափարը։ So, այո, հոս ալ, այսինքն, Senate Award առած եմ, Mayor's Award, մի քանի մը award-ներ։ Այո։ Ինձ համար ամենաբանը, որ կ'ուրախացնէ, այսինքն, զաւակներս event-ին ըլլան եւ տեսնան, որ իրենց հայրը բան մը կ'ընէ, որ բան մը կ'առնէ, որ ատիկա իրականութեան մէջ շատ, it means a lot to me, քանի կրնամ որ իրենց աղուոր նկար գծել։ Իսկ նոյնպէս ալ այս զգացումը կ'երթայ հպարտանքի ձեր ծնողքին։ Այո, վստահ։ Ձեր ծնողքն ալ հպարտ կը զգայ։ Այո, վստահ։ Բայց իրապէս, այսինքն, բան չէ, կարեւոր բան մը չէ, այսինքն, աս award-ները, այո, մէկու մը, քանի ինձի համար, այսինքն, Աստուծոյ տունն է, որ կ'աշխատիմ, որ, այո, ձեւով մը սխալ կը զգամ, to take credit, այսինքն։ Ոչ, արժանի, մշակը իր վարձքին արժանի է, կ'ըսեն։ Իսկ ի՞նչ խորհուրդ կու տաք դուք հայ երիտասարդներուն, արուեստագէտներուն, որոնք կը փորձեն իրենց ճամբան գտնել այս աշխարհին մէջ։ Նայ, բան մը կայ, մենք, մեր generation-ը, որ 70-ի ծնունդ ենք, 80, այդ շրջանին, որ 90-ական պատերազմներէն անցած ենք, ամէն ինչէ անցած ենք, մեր ատենը շատ աւելի դժուար էր Լիբանան։ Այո։ Հիմա աւելի դիւրին է։ Աւելի դիւրին է շատ մը ձեւերով, ինչպէս, այսինքն, communication-ը դիւրին է աշխարհի չորս կողմը։ Մէկ բան, որ ուշադրութիւն ըրած եմ եւ միշտ զաւակներուս կ'ըսեմ, believe in yourself։ Վստահ եղիր, որ, այսինքն, ինչ է ուզածդ կեանքէն եւ այդ կողմ աշխատիր։ Այո։ Լիբանանի դժուար վիճակը, it shaped me to become who I am։ Դեռ շատ բաներ կան պէտք է ընեմ, բայց օգտակար եղաւ ինձի, այսինքն, այդ դժուարութենէն անցայ, որ կարենամ բան մը ընել կեանքիս մէջ։ Ձեր ինքնութիւնը կերտեց դժուարութիւնները։ Այո, այո։ Եթէ Switzerland ծնած ըլլայի, հարուստ ընտանիքէ մը, հոգ մը չունենայի, կրնայ ըլլալ օֆիսի մէջ նստած, այո, պաշտօն մը ունէի եւ հանգիստ կ'ապրէի որ։ Բայց Լիբանանի վիճակը ինձ աստեղ հասցուց, ուր որ եմ։ Եւ ամէն լիբանանցի երիտասարդներուն կ'ըսեմ, միշտ կ'ըսեմ, ինչ որ կը պատահի կոր չորս կողմդ, մի նեղուիր, քու լաւութեանդ համար է։ Օգտագործէ առիթը։ Օգտագործէ առիթը եւ աշխատիր, believe in yourself։ Այո։ Առջեւդ հաւատա, որ կրնաս ընել, յաջողիլ։ Այո, առջեւդ, այսինքն, target մը դիր եւ ամէն միտքով այդ կողմը աշխատիր, այդ կողմ գնա եւ վստահ պիտի յաջողիս, անկարելի է չյաջողիս։ Այո։ Կարեւորը, այսինքն, միտքդ մաքուր ըլլայ, մարմնապէս մաքուր ըլլաս, պատրաստ ըլլաս, ամէն ձեւով ուժդ ան կողմ դնես եւ կը հասնիս, անկարելի է չհասնիս։ Այո։ Իսկ ձեր վերջին աշխատանքը կամ նոր ծրագիրներու մասին ի՞նչ կրնաք ըսել։ Հիմա արդէն մէկ հատ ըսիք, որ եկեղեցի մը կը գծէք, կը նկարէք։ Այո, իսկ այո, ի՞նչ ծրագիրներ, յաւելեալ նոր բաներ, պատրաստութիւններ։ Հիմա Ռամադան կու գայ կոր, շաբթուան վերջը, երկու հատ մզկիթ կայ, որ վերջին մասը հասցուցած եմ, կը վերջացնեմ կոր։ Եկեղեցին կայ եւ Washington DC museum մը կայ, որ կ'ուզեն որ interior, dome մը, ներքին գծագրութիւնները, բաներ ընեն Byzantine style։ So, ասոնք են նոր աշխատանքներ։ Հիմա կայ պզտիկ, այսինքն, պզտիկ գործեր կ'ունենամ, որ, այսինքն, վիլլայի մը մասեր մը, գծագրութիւններ, բաներ, բայց ասոնք են բուն priorities, որ իբրեւ գործ, այսինքն, պէտք է maximum տամ։ Իսկ ձեզ, ձեր հետ աշխատողներ ունի՞ք, ձեզի օգնականներ ունի՞ք, որոնց կրնաք վստահիլ, ինչ որ դուք կ'ուզէք այդ, այսինքն, իրագործեն ճիշդ ձեւով։ Իբրեւ graphic design, իբրեւ զնս Լիբանանէն հետը կ'աշխատիմ եւ վստահ ես communication-ը շատ դիւրին եղաւ հիմա, ինտերնետով, ամէն ձեւով, Զարեհ Պաստաճեան ինձ շատ օգտակար կ'ըլլայ։ Հոս, դժբախտաբար, օգտակար ըլլան ինծի, իբրեւ արտիստ կեանքերնին կ'ապրին, իրենց մազերը, թաթուները կամ ինչպէս որ իրենք են, բայց իբրեւ արտիստ, դժբախտաբար չեմ կրնար որ վստահելի մարդիկ գտնալ ինծի օգտակար ըլլալու։ Այո։ կը փորձեմ որ, այսինքն, օրական 10-12 ժամ աշխատիլ, որ գործս առաջ տանիմ մինակս, եւ ատեններ միշտ կ'ըսեմ, այսինքն, բան մը որ շիտակ պիտի ընեմ, մինակս ընեմ, աւելի դիւրին է։ Այո, քան թէ սխալ ընել։ Լիբանան եղած ատենս շրջան մը կար, որ, այո, Լիբանան եղած ատենս վստահելի, այսինքն, մարդիկ ունէի հետս, որ կ'աշխատէին, գործը շատ աւելի դիւրին էր եւ շատ աւելի գործ կ'առնէի, տարբեր, այսինքն, Սաուդի, Emirates, տեղէ տեղ կը ցատկէի, գիտէի որ մարդիկ ունիմ, որ վստահելի առաջ կը տանին։ Հոս տեղը one shot, գործ մը կը վերջացնեմ, ուրիշ գործի կ'անցնիմ, so, դժբախտաբար չեմ կրնար որ շատ productive ըլլալ։ Լաւ, իսկ եթէ տարիներ ետք ձեր ստեղծած գմբէթներուն տակ մարդիկ կանգնին եւ վեր նային, ի՞նչ կը փափաքիք որ զգան։ Ընդհանրապէս կը տեսնամ արդէն իրենց reaction-ը, երբ որ մտնան, գործը տեսնան, նոյն զգացումը պիտի ունենան, նոյն reaction-ը պիտի ունենան։ Ինքը ինձի համար ամենակարեւորը, like, գծագրութիւնները history-էն մաս մը կը կազմեն որ։ Այո, պատմութիւն, այո։ Community-ին, այո, պատմութիւնը եւ community-ի մը identity-ն կը գծէ որ։ Ըսենք թէ հոս իսլամ, let's say, Shia community-ն, երբ որ օտարներ բերեն, քրիստոնեաներ, ամերիկացիներ կամ local ամերիկացիներ, տեսնան, կը ցցնեն իրենց identity-ն, որ մենք պատմութիւն ունինք, մենք արուեստ ունինք։ So, շատ կարեւոր է այդ օրէնքով, շիտակ գոյներով, շիտակ զարդերով identity-ն բացատրել ապագայ generation-ներուն եւ հիմակուայ generation-ներուն։ Եւ գործ մըն է, որ, այսինքն, պէտք է, as long as կրօնքը կ'ապրի կոր, այդ գործը պէտք է ապրի, մնայ։ Այո, այո։ Պարոն Յարութ Վաստաճեան, մենք շատ շնորհակալ ենք այսօրուան այս ձեր առիթը, որ տուիք մեզի, որ մենք մօտէն ծանօթանանք եւ մեր ունկնդիրները ամբողջ աշխարհի մէջ, որ կը դիտեն Վանայ Ձայնը եւ մեր յայտագիրը, ձեզի աւելի մօտէն ծանօթանան։ Շատ ուրախ ենք, որ դուք ընդունեցիք մեր առաջարկը եւ ձեր սուղ ժամը տրամադրեցիք այս մեր յայտագրին համար։ Շնորհակալ եմ ձեզի եւ thank you, որ աս ձեր podcast-ին մաս եղայ։ Շատ ուրախ ենք մենք, իսկապէս հպարտ ենք ձեզմով, ձեր աշխատանքով։ Ձեզի յաջողութիւն կը մաղթենք եւ յուսամ մօտ օրէն Լիբանանի մէջ մեր ստուդիոներու մէջ ձեզ կը հիւրընկալենք։ Կը փափաքիմ ատիկա, կը փափաքիմ Լիբանան քիչ մը հանդարտի ամէն ինչ եւ այս համար Լիբանան անցնենք։ Մենք կը սպասենք ձեզի։ Շնորհակալ ենք։ Շնորհակալ եմ։ Յարգելի ունկնդիրներ, այսպիսով կը փակենք մեր հետաքրքրական հանդիպումը։ Դիմանկար յայտագիրը այսօր պատիւը ունեցաւ հիւրընկալելու լիբանանահայ արուեստագէտ Յարութ Պաստաճեանը։ Շնորհակալութիւն Ձայնի հաղորդավարին, շնորհակալութիւն ձեզի, որ ունկնդրեցիք այսօր մեզի, ձեզի հետ էր Շողիկ Թորոսեանը։ Մեր յաջորդ հանդիպումը յառաջիկայ չորեքշաբթի, բացայայտելու նոր անձնաւորութիւն մը եւ անոր յաջողութեան գաղտնիքները։ Ցտեսութիւն։